Food Truck Plaza a wordo crea pa no solamente pasahero y community di airport tin un caminda cu nan por experience food and beverage, pero e ta un experiencia tambe pa sinta, relax, warda bo famia nan yega, bo amigo nan yega, of ora esunnan cu bay biaha, nan kier un lugar pa nan sinta, come y bebe, relax prome cu nan sali bay. Pa mi ta super exciting pasobra e ta full un soño realidad cual ta purba duna Aruba un first tryout manera cu nan yega na nos turista y tambe na nos airport community cual nos tin hopi tempo caba ta serve. Well, obviously they can expect the best coffee and healthy ice cream. As you might know, or maybe not, we have our own coffee brand. So yeah, the best coffee. I think it will be an enormous boost for our brand because the Keda Keto ice cream is well known on the locals, but I think it's also really important that the tourists know our fantastic local ice cream. Manera semper, Mauchi Smoothies ta health, nos ta local y nos tin e unico receta nan cu ta di Mauchi Signature. Anto nos ta herbal tambe, so nos ta herbalista, cunukero, dus nos ta yuda hende nan cu tin, ta smoothie for purpose. Di receta familiar di mi wela, bayendo pa mi mama, di nos cushina di cas, cu nos por ofrece pa aki na pueblo, airport, turista nan cu ta bin, kiermen echt ta un soño di stapgewijs con bo ta bay ta progresa, build up durante e aña. Dus ta algo sumamente orguyoso pa ta di contento di ta aki tambe cu boso.